teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Nah, kali ini kakak masih mau berburu mainan lagi teman-teman. Yuk ikutin keseruannya bersama kakak. Nah teman-teman, kakak mau mencari kesin. Wow, di sini ada Upin dan Ipin lagi manjat pohon teman-teman. No, Upin dan Ipin, ayo kita amankan, kita turunin Upin-Ipinnya tuh, Upin-Ipinnya kita kumpulin di sini ya teman-teman. Tuh, Upin-Ipinnya kita kumpulin di sini. Wah, wah, ternyata di sini juga ada ondel-ondel lagi rebahan teman-teman. Tuh, kita kumpulin juga, kita setel sama Upin dan Ipinnya teman-teman tuh. Wah, wah, apa itu ya? Apa itu? Coba kita deketin. Wow, ternyata ada buaya di sini, teman-teman. Kita angkat, kita kumpulin di sini, teman-teman. Tuh, wah, menemukan buaya. Ya, kita cari lagi ke sini, teman-teman. Wow, wow, wah, ternyata di sini ada sepasang ondel-ondel, teman-teman. Tuh, di bawah pohon. Kita kumpulin lagi, teman-teman. Tuh, kita kumpulin di sini, teman-teman. Tuh, coba kita mencari lagi ke sini, teman-teman. Kita, wow, wow, ternyata di sini banyak popit, teman-teman. Tuh, ada popit. Wow, ada bebek juga. Hah? Bebeknya sendiri nggak sama anaknya. Oh, ternyata bebeknya mau main popit, teman-teman. Nah, kita kumpulin yuk. Tuh, kakak menemukan popit sama bebek, teman-teman. Tuh, popit tadi mainin bebek, teman-teman. Tuh, kita kumpulin di sini ya, teman-teman. Kita mencari lagi. Kita mencari lagi ke sini ya, teman-teman. Kita mencarinya. Wow, apa itu? Coba lihat. Wah, ternyata ada Ultraman di sini, lagi rebahan, teman-teman. Wah, kakak menemukan Ultraman. Kita kumpulin di sini, teman-teman. Tuh, coba kita cari lagi, teman-teman. Wow, apa itu? Putih-putih, kita lihat. Apa ya, teman-teman? Coba kita lihat, deketin, lebih dekat lagi. Apa ya, teman-teman? Wow, ternyata pocong ondel-ondel lagi rebahan di atas pohon, teman-teman. Kita kumpulin lagi di sini, teman-teman. Tuh, kita kumpulin, kita cari lagi, teman-teman. Kita cari lagi ke atas pohon. Wow, apa ini? Kita lihat, apa ya? Wow, boneka Boba, teman-teman. Kita kumpulin lagi di sini ya, teman-teman. Tuh, coba kita cari